siajur mula-mula inna siajur mula topah jala asatung marmula gawe marmula horas diulau pada tikyon baim majohami dihami gundang mula-mula. Maula tena palo namin nung ari baik ko di kami gudang mula-mula saya ki matutua sirone batta de bata dinaong majalo pa masuk-masuk perlu ngasaripiaw ni anak kun namin paromen nami saya marmula mani hami na uli naringgan jadi napaduahon songonin amatua namadok ay tungdia sianaka ari-ari naong lewat adong di pangalak kanay mo na di sasuhuton do sudi keluarga nahurang di luaton do di pakuling do di pamering nami asa baik majo di hami godang soba asahu soba hami jo awat raja dohon raja nadia dulu songoni mabain godang di hami godang soba. Boleh tema di hamuna malau nami nung aku husuk bah kami sadu namat taraja do inat tasori pada nadiat na dulu do istana torok doar lumumi ma amat tare bata nung husuk pahami baik majori hami godang liat-liat sadia panggabiak perhorasan di hami bona dia suhuton do isalu na keluarga baju godang liat-liat sini berjulu tuluhani.
nabalo nami nung ade weko di hami godong dia saya si maroh tu amat rohani amat tadi bata dia rinaunya jengganon saya lihat madi hami salhuna panggawiya perhorasan terlumu di bonada suhuton terlumu musibah dia anak nabi dok di paroman nabi jadi aitung dia adong dia kapakalaka di pangkatayota hitang kana barang-barang hidup burunta secara kanap salpu asa marsi parsoran dabe hita asa tabung kagundang ta siak kamu perjulun non songoni alai holas songoni dangguan oke jadi baik maju asa marsi parsoran dabe hamina ramaranggi buru saluhna bere bebere. Jadi songoni malau nami, alanung arwah kahang ginami dok buru nami, songon namar si pasaran dami tuhan buana suhuton. Jadi tentu sehari hami besi buana suhuton. Rodo tong mandaboton hang ginami dok buru nami, deba songon namar si pasaran dami itu aken ranggi, songon na mangolupi tu perburuan nami bere nami saluhut na bayam majona hopartusi. Buti nama lo nabi. Alana songon hata nama tua memang disimulai tubuh pe ya takun niba dungi boto
ni meme dotok. Alay molo tung ni meme dung magudang naksalay. Jadi bay majodi hami gudang sepur marmeme asau meme hami jo ya nakon nami parumen nami. Bay masana malo nami. Jadi songonema di anak di parawan nami. Anggia do parmen. Molo betuk sonot carana. Sebetulnya nak sonok kiannya. Huboto kami doi. Alay ngala partikian nama bain. Molo betuk sonon carana hubek kami. Tu parmen nami do anak nami. Unak pola sona geleng rohamu. Tikir nama bain danggia dah. Do parmen nami boleh lihat. Jadi songonema ala siak kami nama ramaranggi. Nunga hira-hira sikop puasatay pertikiat tuhamu guru nami bere. Adok sidok kono muna tuhami marang dohot tu para mamuna dohot bau muna. Oh, doko kamu hatatta otik naik. Ngabe sada tamaita kamu? Songonima abang dohot to akang. Ison rodo hami hangkin tung songono penungain abang akang haroro nami parjong-jong nami babaino situasi do mapain alailas roha hubigi hami napatu pahon ulau kamu dibaga sesedarion ima nama bayar adat nago hamuna dula hulata marga batubara las rohanami inna rohanami tung songonope nyan huboto rohami bang huboto rohami akang naing donya kita marlas di roha naing donya kita boy marlande nya disu